Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas cov nyiam nyuj sib nraus sawv daws na. Hnub no los saib yawm yij tus nyuj yawm yij nyuam qhuav yuav puag tim sab Moos Uab los na, tus nyuj loj siab thiab zoo nkauj na, zoo nkauj kawg nkaus li. Tus kub los kuj zoo kawg nkaus li, kub caws caws li qhov no yom, kub kuj zoo nkauj tshaj plaws na. Tus kub no tsis yog tsis ntev na, yeej ntev tag kev tab sis mas nws caws es zoo li no xwb yom, tus kub loj tiag tiag na, kub daj rhuv thiab. Ho pom kub loj no, cov no ces yog nrau ces tso siab xwb xwb na, ho pom kub loj tag mus no thiab. Tus nyuj zoo nkauj kawg nkaus na. Tus nyuj no zoo nkauj kawg nkaus, loj tiag tiag na, tsis me na tus nyuj no. Yog nrau lawm ces lom zem xwb xwb yom, tab sis mas nyuam qhuav yuav los xwb thiab ces tsis tau tso nrau tseg, hnub puav ntu puav noj peb caug tag mam li tso nrau seb ho nrau lub muas li cas los yog nrau li cas mus rau li cas, sawv daws yuav tau saib tau pom sai sai uas nws nrau nyob rau tom ntej tom no na. Nyob rau lub sij hawm uas peb caug dhau peb caug los yuav txog peb caug ntawm no yom. Sawv daws sib pab saib na, cov uas nyiam nyuj sib nraus sawv daws. Tus nyuj zoo nkauj tiag tiag na. Kuv los kuv kuj nyiam nyuj kawg nkaus li na, tab sis mas tsis tau muaj poj niam pub nyuj tsis tau yuav. Sawv daws sib pab saib na, zoo nkauj tiag tiag na. Saib saib leej twg ho puas pab nyiam na, yog pab nyiam no ces ho tiv tas tuaj saib nrau saib nws ho nrau li cas mus rau li cas yom. Xav tias tus nyuj no ces nrau ces yuav tsum lom zem xwb xwb na, ntxim muaj zog na tus nyuj no. Tam sim no nyuam qhuav cab los ntawd Hmoob qub nyob puag pem toj siab xwb, tus nyuj kuj puv tsis tau heev thiab. Tiam sis mas coj los rau cov uas nyiam nyuj sib nraus no pub ces hli puav tom ntej no xwb ces yuav tsum puv xwb xwb na. Tus no ces saib li no xwb yom, peb mus saib tus nyob hauv nkuaj hauv no thiab na. Tus hauv no los kuj yog yawm yij tus thiab, tus no mas kub ntev tiag tiag. Tus no nrau ces tsis yooj yim na, nrau thaum twg ces kwv thiab chob thiab nqa nkaus xwb na tus no. Tsis yooj yim na. Tus no lawv twb tuaj muab plaub phav na, tsis tau muag. Yav thaum ntawd Hmoob ho tuaj 20 lab xwb no. Tus no nrau zoo tag kev na, tus kub pom kub kuj tshwm ntev thiab kuj nyuj tsawg xyoo na tus no na. Tus no tsawg xyoo, nyuj xya yim xyoo na. Kub tawm ntev tag kev tag zog no, leej twg nyiam no ces ho sib pab saib sib pab xyuas thiab ho tiv tas nws lub muas nws nrau thiab yom. Tus no yawm yij hais tias Hmoob twb tuaj muab plaub phav lawm, yawm yij tsis tau kam na, saib leej twg ho nyiam thiab no ces ho tuaj pab saib pab xyuas thiab tiv tas nws nrau seb ho nrau li cas mus rau li cas seb ho puas raug sawv daws siab thiab yom. Tus no cov phooj ywg sawv daws kuj tau tso tso nyob rau hauv YouTube lawm thiab. Cov phooj ywg sawv daws vam ces sawv daws yuav tau pom nws nrau lawm thiab yom. Sawv daws sib pab saib na, tus nyuj yog loj tag kev na, tus no yog ib mev li, tus no ib mev li cas na yij? Ib mev kiag yom. Lub nraub yog 1 mev 82, ho tus nyuj yog qhov ntev, qhov ntev yog 1 mev yom. Zoo nkauj tag kev na. Ob tug nyuj dub thiab ob tug nyuj liab no thiab mas, yog tsis nyiam nyuj ces yuav tsis tau, tu tsis tau, pub tsis tau li na. Yog nyiam nyuj tag kev li.